life in plastic. It's fantastic. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica. One Hit Wonder Pop. Hay canciones que duran lo mismo que dura un suspiro, pero dejan huellas que no se borran jamás. Hoy vamos a recordar 14 canciones pop que llegaron como un rayo, iluminaron nuestras vidas por un instante y luego se fumaron, quizás demasiado pronto. 14. Tarzan Boy de Baltimora. En el 85, la música parecía más moderna que nunca, con sintetizadores por todos lados y guitarras eléctricas que marcaban la pauta. Pero en las radios, un tema que traía los ruidos de la selva destronaría a todos esos ritmos modernos. Un tema de nombre Tarzan Boy. Baltimora fue la banda detrás, aunque no era para nada una banda convencional. Era más bien un invento de estudio. El rostro visible era Jimmy McShane, un joven norirlandés de sonrisa grande y movimientos frenéticos. Pero la voz real que escuchábamos en la canción era de Maurizio Bassi, un productor y músico italiano. Este dato es increíble. Tarzan Boy fue uno de los primeros videoclips en sonar fuerte en MTV Europa, justo cuando el canal comenzaba a expandirse, y fue éxito en el viejo continente, Estados Unidos y América. Tarzan Boy fue un rayo. Apareció, iluminó el cielo del pop y se fue. Después de eso, Baltimora nunca pudo repetir el truco. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 13. Funky Town de Lips Inc. Pocos temas definen mejor los 80s que este. Es solo escuchar ese sonido y volver a una época donde todo era más simple. Las calles, las modas, las luces de neón. Todo giraba al ritmo de Funky Town, aquella icónica canción. Detrás de ese éxito estaba un grupo llamado Lips Inc. Pero no eran una banda de gira ni un grupo consolidado. En realidad, la cabeza del proyecto era el productor de Minneapolis, Steven Greenberg, y la voz potente y juguetona de una cantante llamada Cynthia Johnson. Sus nombres no se volvieron leyenda, pero su canción sí lo hizo. Funky Town no fue solo una melodía, fue una puerta a un lugar que todos queríamos visitar. Un espacio donde la música era refugio, donde los problemas se quedaban afuera y donde los cuerpos se expresaban libres, sin juicio, sin miedo. Pero tristemente, no era un espacio real, solo era una canción, y el grupo detrás de ella se desvaneció demasiado rápido. Deja tu like si te gustaría un video con los mayores hits de los 80s. 2. Black Velvet de Alana Miles. El nombre de Alana Miles no se menciona mucho por estos días, pero a finales de los 80s no había radio que no sonara su más grande éxito, Black Velvet. ¿La recuerdas? Esa voz ronca, profunda, y esa guitarra que parecía arrastrarse por el suelo daban forma a esta gran canción, un recuerdo suspendido entre los últimos días del vinilo y los primeros del compact disc. Este dato es interesante, y es que Black Velvet es, en el fondo, una carta de amor a Elvis Presley. La letra habla de él sin mencionarlo directamente. Lo curioso es que Alana Miles no era del sur, ni siquiera era estadounidense, era canadiense, aunque supo conquistar Estados Unidos cuando esta canción empezó a sonar en las radios. Pero ni con todo el talento y el apoyo del mundo pudo repetir ese éxito, fue su punto más alto. Y también su prisión, porque cada entrevista, cada presentación volvía al mismo tema. ¿Qué se siente ser la mujer de una sola canción? Once, Toy Soldiers de Martika. Hay artistas que tienen que prepararse toda la vida para hacer un solo hit, pero este no es el caso, porque con solo 20 años esta joven logró tocar el cielo al menos por unos momentos con Toy Soldiers.
Martika conquistó las radios con una canción que no solo era pegajosa, sino que también contaba con una historia que nos hablaba directo al corazón. Una vez confesó que escribió la canción pensando en un ser querido que luchaba contra la droga. Y lo dijo sin rodeos. Cada vez que uno cae, otro lo sigue, como soldados de juguete. Esa es la fuerza que tenía Toy Soldiers. Era una canción pop. Sí, pero detrás había una verdad desgarradora. En una época donde muchos artistas cantaban sobre fiestas y romances fugaces, Martika se animó a hablar del dolor. Ella nunca volvió a tener un éxito como ese, como si hubiera tenido algo importante que decir. Y después, se hizo el silencio. Fue su momento, su única gran luz. 10. Neun Luftballons de Nena. Los 80 no fueron una época sencilla. La Guerra Fría tuvo sus momentos más tensos por aquellos años, y el miedo se sentía en el aire. Y en ese contexto tan extraño, llegaría una canción de Alemania Occidental que se metería en nuestras radios con algo que no entendíamos, pero que igual no podíamos dejar de escuchar. Se llamaba 99 Luftballons, y era de una banda liderada por una mujer de voz suave y mirada intensa llamada Nena. 99 globos rojos flotando en el cielo, confundidos por radares militares como si fueran una amenaza. En menos de 4 minutos, Nena nos contaba una historia sin final feliz, y aunque no supiéramos alemán, sentíamos aquella historia como nuestra. La canción cruzó el océano y en América se convirtió en un éxito. Pocos recuerdan que Nena intentó seguir, incluso grabó la canción en inglés, pero el mundo los encasilló y poco a poco la industria los fue olvidando. 9. Don't Worry, Be Happy de Bobby McFerrin. Don't worry. Como mencionamos, los 80s fueron momentos bastante tensos, pero afortunadamente aún había espacio para pasarla bien, no preocuparse y ser feliz, tal como nos marca esta icónica canción. Don't Worry, Be Happy no tenía la furia del rock clásico que muchos de nosotros amábamos, pero llegó directo al corazón. Don't worry, be happy. Ain't got no play. Bobby McFerrin era el hombre detrás, que un día decidió grabar una canción sin instrumentos, solo su voz. Voz para el ritmo, la melodía, el fondo y para ese silbido que todavía, tantos años después, recordamos con cariño. Pero lo más curioso es que Bobby McFerrin no tenía ni la más mínima intención de volverse una estrella pop. Él mismo decía que la canción fue casi una broma, nacida de una frase que había visto en un póster del gurú indio Meher Baba. Don't worry, be happy. Don't worry. Y aunque Bobby McFerrin no tuvo otro éxito de esa magnitud, esa canción fue suficiente. Una sola vez, un solo mensaje, y quedó grabado en la memoria colectiva. 8. Rico, Suave de Gerardo. Rico. De este lado del continente, también tuvimos de esas estrellas fugaces que se apagaron más rápido de lo que deberían, como es el caso del artista que estás escuchando, conocido únicamente como Gerardo. Puede que la recuerdes, su tema Rico Suave era pegajoso, bailable y medio descarado, y sonaba por todas partes. En la radio, en los videoclips de la naciente MTV Latina y en las discotecas de nuestras ciudades. Pero la verdad es que Gerardo no era un artista como los de antes. Él había nacido en Ecuador, pero se había criado en California. No era exactamente cantante, tampoco exactamente rapero, pero tenía esa energía latina que conquistaba a todos. Rico Suave fue uno de los primeros éxitos de MTV en formato bilingüe. Y eso no era poca cosa. Significaba que por fin, alguien como nosotros tenía un lugar en esa pantalla que, hasta entonces, parecía solo de anglosajones. Sin embargo, la fiesta duró poco tiempo, ya que se convertiría en un artista de un solo gran éxito, uno que todos recuerdan.
Aunque ya no puedan decir cómo se llamaba el disco, ni qué pasó después con él. ¿Cuál es tu canción en español favorita? Déjala en comentarios. 7. Macarena de los del Río. Pero si hay un grupo en español que es sinónimo de One Hit Wonder, son los del Río, que pusieron a bailar incluso a los más rockeros con un tema que hasta hoy sigue resonando de vez en cuando en las casas de los barrios, la Macarena. Estos eran dos hombres andaluces, Antonio Romero y Rafael Ruiz, que llevaban más de 30 años cantando sevillanas y rumbas por España. Para cuando Macarena estalló, ya estaban en sus 50. Aunque como dato curioso, el tema original no era el que todos recuerdan. Era mucho más pausado. Fue un productor estadounidense de nombre Carlos de Yarza, quien al escucharla decidió que tenía potencial y así nació el Macarena Bayside Boys Remix, la versión que todos conocemos. Pero el ascenso fue tan fulminante como su desaparición. Después del furor vino el olvido. Los del Río siguieron cantando, volvieron a sus rumbas y a sus giras por España, pero nunca volvieron a tocar el cielo como aquel verano inolvidable. 6. Video Killed, The Radio Star de The Buggles. En 1979, algo cambió para siempre. En medio del comienzo de una era, apareció una canción que era una advertencia y que, con el tiempo, resultó ser casi profética. Video Killed the Radio Star era la obra maestra de The Buggles, un dúo británico de apariencia más bien nerd, sin pinta de rockstars, pero con una idea clara: el mundo de la música estaba por cambiar para siempre. Solo 2 años después, en 1981, esa canción sería la primera en MTV. El 1 de agosto, Video Killed the Radio Star abrió la pantalla y marcó el inicio de la era del videoclip, casi como si su mensaje se hiciera realidad. Pero The Buggles no sobrevivieron a su propia profecía. Tras ese éxito rotundo, desaparecieron del mapa. No hubo segundo hit, no hubo gira mundial. Fue como si se hubieran venido desde el futuro, solo para dejar un mensaje y luego desvanecerse. 5. Mambo No. 5 de Lou Bega. 1, 2, 3, 4, 5, everybody in the... Justo antes que empezara el nuevo milenio, gozaríamos de un tema que golpearía como un relámpago, pero también se desvanecería tan rápido como uno. Así fue Mambo No. 5, aquel tema que apareció en 1999 y de pronto estaba en todas partes. Lou Bega, ese era el nombre del autor. Bigote fino, sombrero blanco, traje de colores. Tenía carisma y una sonrisa que parecía sacada de una película. Pero aunque no lo creas, el tema original fue compuesto en 1949, Dámaso Pérez Prado. Sí, el mismísimo rey del mambo. Lou Bega decidió mezclarlo con letras modernas y una base más movida, dándole una segunda vida a aquella obra. Muchos creían que Lou Bega iba a seguir sacando hits, que vendría un Mambo No. 6 o algo por el estilo, pero no fue así. Intentó seguir, sacó otros discos. Algunas canciones llegaron a sonar en Europa, pero Mambo No. 5 fue, y sigue siendo, su único verdadero gran éxito internacional. 4. I'm Too Sexy the Right Said Fred. ¿Recuerdas qué estabas haciendo en el 90? Y uno, quizás en algún momento de aquel año, mientras sonaba la radio de tu hogar, o la oíste sonar en MTV, tarareaste esta canción, al igual que otros millones de personas. Era I'm Too Sexy the Right Said Fred, un tema tan absurdo como pegajoso, y que iba a convertirse en uno de esos fenómenos que nadie olvida. Los autores detrás, Fred y Richard Fairbrass, dos hermanos ingleses que venían de tocar como músicos de sesión para artistas como David Bowie o Bob Dylan.
Lo más importante es que tenían sentido del humor y el mundo lo conocería. Pero acá viene el dato curioso. A pesar de sonar en todas partes, de estar en la cima de los rankings, Right Said Fred nunca volvió a repetir ese éxito. Tuvieron más canciones, sí, pero ninguna tan particular ni tan exitosa como esa. Suscríbete al canal si quieres una segunda parte de este video. Sigamos. 3. Barbie Girl de Aqua. Life in plastic, it's fantastic. El pop de los 90 era raro. Quizás no eran canciones sumamente profundas, pero eran tan pegajosas que se quedaban en tu mente otra y otra vez. Y solo con escuchar esos primeros segundos, seguro también la estás repitiendo en tu mente. Barbie Girl de Aqua fue un fenómeno total, salida hace más de 25 años. Fue un delirio de voces agudas y letras absurdas que nadie pudo ignorar. Imagination, life is your creation. Aqua era un grupo noruego luchando por sobrevivir, haciendo canciones que nadie escuchaba, hasta que nos sorprendieron con esto. Pero no todo fue color de rosa, porque Mattel, la empresa de la famosa muñeca, los demandó. Y si bien ganaron el juicio, pero perdieron algo más valioso y difícil de recuperar, el respeto de la crítica. Aqua quedó marcado como un grupo de broma, un grupo de un solo éxito, porque aunque sacaron más canciones, ninguna estuvo ni cerca del impacto que tuvo esa. 2. Born to be Alive de Patrick Hernandez. A finales de los años 70, Europa estaba vibrando, y la música llenaba los corazones de una generación que buscaba algo más que rutina. Mientras tanto, desde Francia, nacería el que todos esperaban se convirtiera en la nueva estrella mundial, aunque aquella sensación solo haya durado unos pocos meses. Su nombre era Patrick Hernandez, y su canción era Born to be Alive. Patrick era un tipo de origen humilde, trabajaba duro, tocaba en bares y componía canciones en su tiempo libre, hasta que un productor lo escuchó y le dio la oportunidad de su vida. Lo mandaron a Italia, donde la fiebre disco seguía ardiendo con fuerza. En cuestión de semanas, Born to be Alive vio la luz, y no tardó en volverse un fenómeno. Patrick Hernandez pasó de la nada al todo, y luego, de nuevo a la nada, ya que nunca volvió a tener un éxito así. Jamás dejó de ser el tipo de Born to be Alive, y vivió de esa canción durante décadas, como un recuerdo que no se oxida. 1. You Spin Me Round, Like a Record, de Dead or Alive. Llegamos al final de este video, recordando la época en la que los sintetizadores se rindieron ante un grupo nada convencional. En medio de tantas canciones que sonaban parecido, sonaba You Spin Me Round, Like a Record, del grupo británico Dead or Alive. Tal vez el nombre no te suene tanto como el de otros íconos de aquellos años, pero su imagen era inconfundible. Andróginos, provocadores, con un estilo que no necesitaba pedir permiso. You Spin Me Round fue lanzada sin demasiadas expectativas, pero algo hizo clic. Primero en las discotecas, luego en la radio y pronto en todas partes. La canción fue un éxito rotundo, pero Dead or Alive nunca volvió a estar en aquella cima. Lo intentaron, claro. Sacaron otros discos, cambiaron de imagen, adaptaron su sonido, pero nada volvió a sonar como You Spin Me Round. Y eso, lejos de ser una derrota, se convirtió en su sello, porque nadie se quedó indiferente al escuchar esta canción por aquellos años. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.